Duwang ayat nga nagabuana, iso da Dalmasyo Vilma, kani Vilma Dalmasyo. Dayawag dagiti umuna, kani dinama nga trumpeta, iti motherland kani iti promised land. Dagiti amin nga mga warwaragawag iti sa nga Dios, dayawin kayo apo. Mamanyo, dagiti kagsatyo, anakyo, siyak ni Princesa Grace nga at dito'y motherland, Second Jerusalem, Barangay San Manuel, Aguilian, Isabela, Region 2, Philippines. Nayat malawag tayo kakabsat nga awan iti labas na. Iti dahito nga sursuro kakabsat, amok nga dahito di ko nadagarodon na naidumduma when mo saritaan idinaminsan nga lawas, kunada no kumamulag at manmano, very rare, kakabsat. So, dito yung sursuro, may bagamot lang kakabsat nga very rare, kakabsat, na manmano lang, iti ada, iti tunggal may sa kada tayo. Ado, dagiti amo tayo, ngam ko na ni Ama Martiniano, awan amo tayo. Kapag nga ka nagado amo tayo, kakabsat. Ado amo tayo nga istorya, history, geography, etc. Adun ka mo tayo about world, kapsa, istorya. Ngam about God, kapsa, about iti Diyos na nagkapuanan tayo, awan iti ammo tayo. Iso di ko na ni Ama Martiniano nga, uray ammo aming nga istorya dito'y lubong, nga istorya iti tattao, nohan nyo mo iti nagkapuanan nyo, iso di ko na nga, awan mo lang ti kay balinan na tagita, ko na na. Gamin ti kinagpaisuanan na kakabsan, iti nasnasken, pinaka-importante iti amin, di maamuan tayo iti nagkapuanan tayo. Maamuan tayo no kasano tayo bibiyag, iti rabaw iti daga. Kasi ko na ti tao ka no, kakabsat, di ba no, lugang ka ti airplane, di ba nagnato di airplane, no, tumingal, di kumita ka ito baba, kasla ayam, kunada, di ngay nga kutkuti. So, tiyan mo lang iti tao, ay ayam kunana. Nga madi ko mga kasjay nga ay ayam. Wala ta work and play ko na naman. Wala iti amula ang iti tao ko na ke ay ayam. So di ko na napan di sarita nga work and play, live and play. Puro play ka kapsat iti ammo tayo. Dadi pa nagtrabaho tayo ay ayam. Adi pa nagbiyak tayo puro ay ayam. Ngam so di ko na ni Ama Martiniano haan nga kasjay di work and pray ko na live and pray. Iti pa nagtrabaho tayo at dati pa nagkararag tayo apay di pa nagtrabaho tayo nagkararag tayo Diyos ko tulungan na tapno iti kastakita maliwliwak di bagbagit and then alis to nga malpas di trabaho kasjay dati ko na niya oray niya nga trabaho kung masapul kasaritam. No kung makarpintero ka, kasaritam dadi martilyo, dadi bagim nga kay agalawagi, siyempre, dati sumangpot na trabaho. Kaya live and pray ko na iti panagdyan, ito'y lubong, masapul iti panagkararag. Apay, wanta iti panagkararag kakabsat, anya kadi iti kararag. Iti panagkararag, panakisarita, iti Diyos. So, kasano tayo nga kasarita, iti Diyos? Kat ko na iti relihiyon, kakabsat nga, God cannot be seen. Iti Diyos ko na dagat saan nga makita. Kat iti panagkararag, kat panakisarita, iti Diyos. Kakabsat, sino nga ron nga Diyos, iti kasarsarita da? Kakabsat, iso nga, dahito nga sursuro, ipakaamo na kada kayo nga di pagkararagan nyo nga di nakadipa ijay simbaan nakadipa kat nailansa iso ni Hesus Kristo nga kunayo haan nga Diyos iso na kapsa tayo ti Diyos kat lawag ayat ken biyan Diyos kat sarita Diyos lang nagbalin nga langit, nagbalin nga daga, nagbalin nga tao. Diyos iso ni Adan pud nga tao, pud nga Diyos.
sarita nga Dios nagkatawang tao kakabsat iso ni Adan. Iso DJ pagbagami nga ni Adan, iso na ti God become man kakabsat. Word become flesh. Kaya mga sawon, God become man, Diyos naman nakabalin, iti amin, nagbalin kakabsat nga tao. Kaya, di pagbagat kakabsat nga sarita, sa ubalik asbitla, awan tulang awan lasak na, nagtulang naglasag iso ni Adan, kakabsat. Haan nga nayanag iti Diyos. Kaya saan nga nailansa iti Diyos kakabsat nga ni Adan, kat pinarswa na ni Eva, nagpamilyada. Iti Diyos nga rod, ti pakaistoryaan nga rod kakabsat iti Diyos kat nagpamilya. Iso nga, iti dayto nga sursuro, iti kaybalinan na, ket iti kaybalinan iti sursuro, ket pamilya. Ta iti Diyos, anya kati sursuro, Diyos, kakabsat. Ket dayta nga Diyos, anya inaramid na, nagpamilya, kakabsat. Iso di, kunami nga si tayo ket pamilya, kakabsat, ni Apo Diyos. Just nagbaling nga tao, nagpamilya ko. Diyos nagbalin nga tao, kakabsat, nagpamilya. Iso dayta ni Adan, kakabsat. So si tayo kakabsat ket anak ni Apo Diyos, kakabsat. Nga iso di ko namin nga ni Adan, ni Ama Adan, iso nati ari iti sa nga lubungan, ket dagiti anak na prinsesa ken prinsipe, kakabsat. Iso dayta iti pagbibiyagan tayo kakabsat, kasano tayo pagbibiyagan iti langit, dagang, ni Adan, kakabsat. So, iti langit kakabsat, ket biyaga. Daga, iso iti nagapuanan iti bagi ni Eva, ket ni Adan, iso iti nagapuanan iti biyag, kakabsat. So, di bagbagata nga sperm cell ken egg cell, kakabsat. So, ni Ama Adan, ken ina Eva, nagpamilyada, kakabsat. Iso nga, pagbibiyagan tayo kakabsat ni Ama Adan. Kit adomat pagbibiyagan tayo DJ biyag ngayon pa ay ni Ama Adan, kakabsat. So di ko na nga talo personas nga pagbibiyagan langit daga Adan. Kit iti talo personas nga agbibiyag kakabsat, iso iti panunot, puso, ken iti bagi tayo. Agbibiyag dayta. Kit nga rod kakabsat dayta iti may share kon kada kayo, kanta ako.